Ӟечбуресь, эшъёс! Тулыслэн мылкыдыз-а, шундылэн пиштэмез-а, эшъёслэн пальпотэмзы-а, мар меда золгес бичатэ сюлэмез? Ваньмыз ӵош, Света, умоесь, эшъёс. Мон со верамъёсыд борды ватсасал на: липетысь шунаса васькись лымылэсь куаразэ но ӟильыртӥсь тылобурдоослэсь куараоссэс. Ваньмыз со тулыс мылкыд пыӵатэ. Нош эшшо мон шуысал на шулдыр кырӟан, умоесь. Ваньзэ та капчи мылкыд сётӥсь пужыосты ми, куиньсэтъёс, дась туннэ тӥ доры вуттыны, гажано учкисьёсмы. Ми но элькунысьтымы калык артистка, удмурт эстрадаысь зэмос кизили, «Играй, гармонь» проектлэн лауреатэз, Россиысь 10 усто арганчиос пӧлысь тужгес но тужгес мусоез Анна Плотникова. Со урамтӥ васькида но, та урамтӥ васькида, ох и та урамтӥ васькида. Тани ук со, тани капчи мылкыд кузьмась. Ӟечбур, Ани, дорад кадь кариськы. Умой. Ӟечбур. Чырткемесь. Ну, туннэ дась юанъёсмылы валэктонъёс сётыны. Уг тодӥськы ай, кыӵе сётоды. А кыӵе мылкыдын бон лыктӥд? Умой мылкыд на. Ну, лобаса пыриды, о, ми студие. Тросгес кырӟаны но эктытыны яратэ дыр, вераськон сярысь, о. Озьы шонергес луоз, Света. Тулыс маин тынад нырысь ик, шуом, артэ пуктӥське? Мар со, шулдыр мылкыд, концерт сезонлэн йылпумъяськемез? Йылпумъяськытӥськом али. Ма, вуэ ни. Ми йылпумъяськом ведь гужем. Июне? Ми августэ кошкиськом ял карыны. Ага. Августэ гинэ, быдэс гужемзэ ужаськоды. Отчы весь концерт сезон тӥляд, о. Озьы милям. Ага. Ну вот мар тон понна тулыс, Аня? Ну, тулыс, ваньмыз, ой, сыӵе воштӥське тани, воздух но мукет ни ук. Омыр, о. Омыр. Яратон, синмаськон кузёяське омырын. Ну, со яратон мынам котьку вань сюлмам но, со, кызьы шуод ай, ну, эшшо но золгес луэ, а? Пуроме на. Золгес пуроме. Пуроме. Вот, Аня, тани асьме дорын, Удмуртиын, ортчизы сыӵе бадӟымесь съёмкаос. 3-тӥ числоысен кутскыса 10-тӥ южтолэзёзь «Играй, гармонь» проект татын гожтӥськиз. Арня ӵоже, о. Арня ӵоже, о. Тон, конечно, отын валтӥсь героиня вал дыр. Ну, валтӥсь-а, ӧвӧл-а но, тани гуртысь лыктэм арганчиослы зэмзэ но, тани мон кызьы ке но соос пӧлын вал как валтӥсь. Координатор кадь, а? О-о. Юрттӥсь. Юрттӥсь вал. Связующий шуыны турттӥсько вал, кызьы со, а? Ведущий? Связующий. А, герӟась, герӟась. Герӟась. Соос кышкало ке мар ке юаны. Аня, тазэ юа али, мон но юасько ни тӥни. Кусыпъёс радъясь вал тон, а? Кусып радъясь, о. Ну вот тани тон арганчиосты тодӥськод шаерысьтымы. Аслад но фестивалед ортче, конкурс но радъяськод, о, ведь тани али но съёмкаос вал. Кыӵе тынад мылкыдыд арганчилэн сямен, соос понна данъяськон-а, кытын ке но жалян, возьдаськон сямъёсыд но-а бугыртӥсько? Данъяськонэ мынам трос пол бугыръяськиз, вал возьдаськон интыез, уг быгато берыктыны ӟуч кылэ удмурт кырӟанзэс. Со бордысен туж трос вал шугъяськонъёс. Кулэ? Кулэ. Тани соос титры, не титры, но соос сразу верало, мар сярысь кырӟан. Ӟуч калык учкись, о, ведь мед тодоз, мар сярысь соос али кырӟало. Соин ик вот кулэ вылэм мукет дыръя чакланы соосыз. Дасяськысагес лыктыны, а? Озьы. Аня, а трос-а калык пыриськиз вообще съёмке? Калык трос вал. Кӧня? Ну, мон чотаса ӧй улы но, ну, трос коллективез вал. Ну, соос нырысетӥзэ ӧз ветлэ ни ук шаерамы, о ведь? Нырысетӥзэ ӧз ни. Азьвыл полъёсы сярысь тросгес вал-а, ӧжытгес-а калык пыриськыны мылкыд карисьёс? Азьвылаз ветлыкузы, тани 12-тӥ арын ветлыкузы, о ведь. Мынам чапак вал аслам туж трос уже, соин ик мон соосын ваньми одӥг интые гинэ ветлыны. А таяз мон ветлӥ соосын котькуд нунал одӥг нуналзэ гинэ кельтӥ. Кӧня пӧртэм интыосын съёмкаос ортчизы? Площадьын гинэ яке пӧртэм интыосын? Ну, площадьын, собере Михайловский собор азьын. Куасъёс доры вуизы-а соос, мукет нуналэ вал, малы ке шуоно, мон кошкылӥ. Со монумент дружбаез куасъёс шуиськод ини тонэ. Эшъяськонлы сыӵе монумент дорын. Ма, калыкысь бере мон калык кадь верасько ини. Соос ветлӥзы тӥни Можгае, Можга городын, концерт бӧрысь вал на ай тӥни пумиськонъёс сыӵе. Туж шуныт ортчиз отын, мон шумпотӥсько. Тау шуэм потэ Можга калыклы. Калык люкаськиз учкыны. Люкаськиз, концерт бӧрсьы кинлэн мылкыдыз вань кыле шуиз но, соос валазы сое. И ваньзы кылизы? Ваньзы ик ӧз но, но тросэз кылизы. Мынам тодэмея, тон пыриськид быръёнэ, вот та программае кутон понна быръён ортчиз ук нырысь-валысь, ведь? Тон, ну, сыӵе жюри пӧрма мар-а вал соос пӧлын. Озьы-а? Жюри ик ӧй вал, мон тани ёросъёсысь лэзё, таӵе-таӵе арганчи лыктоз милям коллектив. Отборочный тур шуом-а? Ну, отборочный тур. Ну, мон Заволокина Елена Настяен пуки артэ, о ведь. Со мынэсьтым юа, кызьыгес, маргес, мон озьыгес шуисько, о ведь. Но мынам туж синъёсыз али ке но пуктӥсько на син азям коллективъёслэсь яке нимаз кырӟасьёслэсь. Соос тодо ни, отын пукоз Анастасия, о ведь. А монэ то уг малпало ай. Тросэз, малы ке шуоно, кулиса сьӧрын ини возьмазы потэмзэс, потонзэс. Потоно, монэ адӟоно, шальтрак луо. Соослы шумпотыса. Кышканзы кытысь ке но потэ, шуак, соослэн. Плотникова ук татын ачиз. Шуо, и ответственность будэгес. Тани Анастасия туннэ учкоз, кырӟало, кошкоз, о ведь. А мон соосын ик кылё. Соин-а, мар-а озьы. Мон уг тодӥськы, малы но. Ну вот, сыӵе вот малпан. Зол экзамен кутӥсь тон вылӥ, экзамен вал соослы. Ну, собере тани арганчи потэ на ай, шуом, Заволокина азе но, со зэмзэ но вот, кызьы ассэ туннэ возьматӥз сцена вылын, озьы ик адӟиськоз Заволокиналы. Нош Плотникова, оло, нош мукет палъёссэ но тодэ та арганчилэсь, мукет быгатонлыкъёссэ но, о ведь. Озьы, соин ик котькуд ассэ возьматӥсь адямилы, о ведь, кулэ кык ке но, кык ке но возьматыны номер. Аслэсьтыз произведенизэ. Пӧртэм ласянь мед быгатоз возьматыны, о ведь. Ну, тани тау Инмарлы, шуом, Удмуртия шедьтӥз, ну, пельнянь шедьтӥз аслэсьтыз вордскем интызэ. Удмуртия табере пельняньлэн шоркарыз луиз уго, о. И Эстониын, шуом, ну, Прибалтикаын сыӵе бадӟымесь кырӟанлы сӥзем фестивальёс ортчо, эктонлы сӥзем фестивальёс ортчо. Сюрсэн, кык сюрсэн адямиос отчы пырисько. И мон одӥг пол тазьы кыллисько и малпасько, а малы арганчиос толалтэ гинэ шудо ук, а гужем возь вылын, вот вань Удмуртиысь арганчиосты люкаса, кыӵе ке шудыны гур, сыӵе фестиваль ортчытыны, сыӵе мылкыдыд ӧвӧл-а? Ой, валамон, кызьы арганчиос толалтэ гинэ шудо. Ну, фестивальды толалтэ гинэ ортче ук. Со ласянь-а тӥ, оло, пе, арганчи, пе, толалтэ шудыны гужемзэ? Гужемзэ турын дася. Ну, тӥ шонер шӧдӥллямды, Светлана, малы ке шуоно, ми али фестивальмес январскийзэ чуть-чуть тулыслы кельтомы. Малы ке шуоно, отын учырало каникулъёс, и начальникъёс ял каро. Соберезэ милям участникъёсмы кылё транспорттэк. Соин ик мед ял карозы участникъёс но, кивалтӥсьёс но, собере ми тулысаз ортчытъялом та фестивальмес. Ну вот, возь вылын сыӵе. А тӥ син азяды мукет улосъёсысь но арганчиосты ӧтиса, мон но син азям пуктӥ, вот, ну, сыӵе ик Гербер, шуом, калык луэменыз. Ну, арганчи. Арган валтӥсь интыын. Арганчи. Зильдэм кадь арганчиос. Сюрс пала учке, кыӵе со. Тани пель урмоз, пель урмоз ук. А кыдёкысен, гурезь вылысен, бай гурезь вылысен учком. А соос Чупчи шур вылын. Татын арган шудэ, отын шудэ, отын мукет гур, татын мукет гур. А мар, вань ук озьы ини опытсы, гитара лэсьтыса отын кырӟало. А ми арган кадь лэсьтом. Грушинский фестиваль шуиськод-а? О, гитараез арганэн уд ӵошаты. Ӧвӧл, шуисько, отын же соослэн тоже выж кадь. Ну, озьы. Тӥ бай гурезь вылын луоды, а ми арганлэсь лэсьтэм выж вылын. Ми, учкисьёс бай гурезе тубо, а тӥ улӥын. Интызэ но мар но асьмеос адӟим, тодӥм ини табере, о ведь. Кылиз на радъяны но люканы арганчиосты. Одӥг гинэ гурезез тодӥськом но. Гурезь обамало асьмелэн шаермы. Ну, озьы. Котькытысь шедьтыны луэ. Ну, Дэбесъёс быгатӥзы уго созэс туж мактаны но, и асьмеос озьы ик кожаськом ни. Ну, мед озьы ик мед луоз. Ну, арганчиоссы но собере Дэбесъёслэн вань ук. Вань. Ну, тани, Аня, асьмеос тодӥськом ини, кемалась тон арганэн шудыны мурӝолын дышетскид шуыса. И нылъёс, мон тоже дышетски шудыны, ну, мурӝолэ ӧй пыра, городысь мурӝолзэ ӧй шедьты. Арганэн шудыны. Никакой арганчи мон вылӥськем. Ойдолэ учком. Ну, ойдо учком. Аргати, ну, кызьы шуом, так себе. Умой, умой, дышетыны можно, дышетыны можно. Но всё равно отын ведь тодыны кулэ дыр, кыӵе мар кнопка. Тани татын сомында кнопкаос. Ну, наверно, да, наверно, отын. Кызьы сое чиньыос валало, кызьы сое шӧдо. Левоез но, правоез но тани шудыны кулэ, быгатыны кулэ, кызьы ке но чувствовать карыны кулэ тӥни сое, всё равно. А вообще вот ку тынад арганлы яратон кылдӥз? Со мылкыдыд кытысь? Тани та мылкыд мынам кылдӥз. Мон пичи дырысен второй классын, наверно, дышетскисько вал. Соседъёс гармошкаоссы вал, соизлэн но соседлэн эшелэн вал, таизлэн но вал. И соос доры мон потасько вал дышетскыны. Соос мынэсьтым умой шудо ни вал. И мон учкыса, учкыса, тани правоенэз нырысь дышетӥ, и каллен дыши. А табереяз соос уг шудо, а мон шудко. Ньылетӥ классын мыным арган кузьмазы. Родительёсы, анайёсы, да. И со дырысь тынад табере та самой яратоно эше, да? Тӥни та самой яратоно эше мынам, самой... Чорыганлэсь но золгес. Чорыганлэсь но зол. О, тани татэк мон пропаду. Машиналэсь но золгес. Машиналэсь но золгес. Самой, самой тӥни та мынам яратонэ. Сюдэ тӥни та монэ, сюдэ. Аргантэк нокытчы но, та арган милемыз сюдэ яла, быдэс семьямес сюдэ. А кызьы со сюдэ? Кытын но нянез, отын, кытын ас. Чиньыосыд, чиньыосыд золгес мед быгатозы шудыны, ведь арганэн шудыны быгатыны кулэ. И калыкен ужаны быгатыны кулэ, вот тани ветлӥсько юбилейёстӥ, сюанъёстӥ ветлӥсько. Музейын ужасько, отын мынам ансамбле. Лудорвайын. Лудорвайын заповедник. Музей-заповедникын. Заповедникын, отын мон витетӥ арзэ отын ужасько ини. Вот отын калыкез шулдыръятӥсько. А макем ӵем чузъяське арган гурта коркан? Весь вообще уг кысылы. Уг рад, таизэ пичи нылмы нырысетӥ классэ мынӥз но. Мон школае вазь ӵукна султоно ведь милемлы. Милям папамы, Бали, Валера, мон сое Бали шуисько мусояса. 7 часын ӵукна со уже арганзэ кутэ ни вал. И со пиналъёслы, школае мынӥсь пиналъёслы со будильник кадь. Бон эшъёсы но верасько, и бон таос васько ни синзэс тазьы зыраса, зыраса потса васько. Ну, папа, ну малы тон опять аргандэ кутӥд, шуо соос ӵукна ик. А та 5 минут шудэ, сыӵе зарядка сямен, со милемлы но мылкыд сётэ. И сэре мон эшъёсы но озьы-озьы верасько, мон шуисько, милям будильникмы со арган. Котькуд ӵукна 7 часын 5 минут со шудэ. Адямиос паймо, бон со туж умой ук, бон со туж умой ук. Сыӵе, мыным потэ, нокинлэн но озьы ӧвӧл ни. Ми соин висъяськиськом. Ачид шудӥськод арганэн? Кыскасько. Но мон сое нокинлы но уг шараяськы, но кузпалэ тодэ, каллен, каллен кыскасько, шуко. Ну, мон кык арганчи милемлы семьямы кулэ ӧвӧл, мыным одӥгеныз но тырме. Туж зол вазе коркамы. Ты в студию «Камали» ходишь уже который год? Второй. Второй год, и ты уже сольно выступаешь, да? Да. Вот, что для тебя сцена? Как для папы гармошка? Ну да. А сама хотела бы научиться на гармошке играть? Мгм. Почему? Не хочу. Ну, тебе нравится вот жить в такой музыкальной семье? Да. А чем? Ну, не устают уши, всё время тут поют, всё время? Нет, очень весело. Настроение поднимается. Паймоно кадь, милям та коркамы бон весь чузъяське крезьгур. То мон ачим нюкыр-нюкыр кырӟаса ветлӥсько, то Полинэ кырӟа, ведь «Камали» студие, весь выль кырӟанъёс али туж трос, весь дышетоно, дышетоно. Собере оград чаклай, ну, кесяське кочышмы, милям сиамский кочышмы вань. Тамаша зол кесяське, уг валаськы. Малпаськи, малпаськи, ну со, мон кырӟасько, кытчы мынко кырӟаса, со весь сьӧрам мынэ кесяськыса. Пайми ни, мон нылы шуэ: «Мама, пе, солэн, пе, пеляз пыре дыр тынад кырӟамед». Тӥни озьы кочышмы но кырӟа, шуиськом ини. А вал-а сыӵе, шуом, ну, вакытэд яке, ну, учыред, куке ӧз луы шудэмед? Ну, сюанын яке кыӵе ке. Ну, конечно, вань со адямиос секытъёсыз но вань. Тани учкыса уло, тани шудкод, шудкод, уг но кырӟало, уг но экто, вот сыӵе калыкен шуггес, конечно, шуг. Сямед потыны кутске дыр-а? Дак шудэм но уг поты ни, шудэм но, настроениед но ӧвӧл ни, и котьмае шуд. Сыӵе но учыръёс луо. Малы профессиональный, шуом, сцена вылын шудӥсед луы? Ну, профессиональный, мон, наверно, тоже «Айкайын» ужай тани, «Айкайын» ужай, но, наверно, сыӵе улон луиз, потому что, может, шуом, напрямую, шуом, мон уксё уггес тырмы вал, и мон мукет уже кошки, уксё кытын тросгес. Тодӥсько, тӥляд сыӵе семейный ансамбльды, нылды но кырӟась, о? Нылмы но кырӟа, да. Туннэ учкисьёсмылы кузьмалом дыр кыӵе ке кырӟан? Кузьмалом, обязательно кузьмалом. Кырӟалом но, вералом но, ми татын куно гинэ. Ой, кезьыт-о, кезьыт-о, кылымы ӧвӧл сылыны, яратӥськод ке тон монэ, сюлэм бордад ӟыгырты. Ой, кезьыт-о, кезьыт-о, кылымы ӧвӧл сылыны, яратӥськод ке тон монэ, сюлэм бордад ӟыгырты. Шулдыр вылэм ой гужем ӝыт, тылобурдо чырдыку. Чиге вылэм пинал сюлэм, эшъёс тодэ лыктыку. Ой, кезьыт-о, кезьыт-о, кылымы ӧвӧл сылыны, яратӥськод ке тон монэ, сюлэм бордад ӟыгырты. Ой, кезьыт-о, кезьыт-о, кылымы ӧвӧл сылыны, яратӥськод ке тон монэ, сюлэм бордад ӟыгырты. Италмаслэсь усьтӥськемзэ адӟись ӧвӧл кӧлэчемзэ. Кырӟай ке но, верай ке но, тодӥсь уз луы сюлэмме. Ой, кезьыт-о, кезьыт-о, кылымы ӧвӧл сылыны, яратӥськод ке тон монэ, сюлэм бордад ӟыгырты. Холодно, ой, как холодно на морозе песни петь, если милый не сумеет губы лаской обогреть. Ой, кезьыт-о, кезьыт-о, кылымы ӧвӧл сылыны, яратӥськод ке тон монэ, сюлэм бордад ӟыгырты. Яратӥськод ке тон монэ, сюлэм бордад ӟыгырты. Хоп! Тӥни озьы. Кыш но арганчи мынэсьтымы ӧз пӧрмы, а шонерзэ верано ке, нылъёс, тани, Аня вождэн вае-я, крезьгуро инструментъёс пӧлысь малы ке но мон арган куараез туж уг яратӥськы. Тыныд сыӵе арган сюрем, видимо. Туж уд яратӥськы, яке туж ик уд яратӥськы? Туж ик уг яратӥськы. А мае яратӥськод? Органэз. Остонь, Мария. Мон пианиноен шудыны вырисько вал, монэ музыкальной келязы, милям баян гинэ вань, пианино ӧвӧл, нокытчы пуктыны, малы ке шуоно, вал. И всё равно мынӥ дышетскыны, Светаед мисяз дышетски, вералляй но ни кадь вал. И со дугдӥ. Ӧй быгаты, ну, ӧй, сюлмам ӧз лякиськы баянэн шудыны. Ну, тани, тон ӵемгес баянэн кырӟаськод ук-а? Арган со тынад, кызьы шуод, шудон. Шудон. Арганэн эктыны туж потэ мыным, каньыл. Тани эктыны но, эктыны но эктӥсьлы. Вот. А кырӟаны секытгес-а? Кырӟаны отын, тани шӧдэмды вань-а, кудӥз арганчиос сьӧразы нулло кык-куинь арган. Со возьматыны уг туртты, ой, мынам кӧня, учкелэ. А отын котькудӥзлэн аслаз куараез. Куараез, и соин ик тани та кырӟанзэ со одӥгеныз кырӟа, мукетсэ мукетэныз. Соин ик озьы. А баянэн одӥгзэ басьтӥськод баян да ӧвӧл, и куараедъя шедьтӥськод ини кнопказэ. Со куара, узыргес куараосызъя, озьы-а? Отын трос. Баян. О-о. Кызьы вот со кнопкаос пӧлын чиньы уг йыромы шуыса паймисько мон. Ачиз ветлэ ни кадь пӧрысь. Ачиз шедьтэ. Арган сяна, баян сяна матысь эшед балалайка-а? Ой, мынам балалайка до того мусо вал. Сыре малы вал? Ну, балалайкаен тани шудыны ке, кулэ на эшшо вӧзад кыӵе ке но инструмент мед шудоз на. Балалайка, малы ке шуоно, со дополняющий. Мон хотя шудӥ оркестрын балалайка примаен, музыкантъёс али валалозы, мар со прима балалайка. Ну, ми музыкантъёс ӧвӧл, милемлы но валак. Ну, тема нуись. Па-па гинэ уг кары ни со. Та-да-да-да-да-да-да. Мелодиез шӧдӥське. Мелодиез ни, о. Ну, прима-балерина шуо, прима-балалайка. Валтӥсь, куараез валтӥсь. Оркестрын озьы шудӥд тон? Оркестрын мон шудӥ. Кыӵе оркестр? Куняр, училищеын дышетскыкум, «Зангари» коллективын. Милемыз нимаз, быдэс оркестр мынэ вал быдэс автобусын, хор мукет автобусын и эктӥсьёс. Куинь автобусын ветлӥськом вал. А тон кӧня пӧртэм инструментъёсын быгатӥськод шудыны? Ну, милемыз дышетӥзы, мон ведь тани специальносте мынам, мон дирижёр. И мон котькуд инструментэз тодӥсько. Ваньмаз, ваньмыныз шудыны ас уг быгатӥськы мон, но котькуд инструмент тодӥсько, кытын со пукыны должен. Калык инструментъёсты, а? Озьы. Вот. Контрабасэз но, ударныез но, ми ваньзэ веръямын, фортепианоез но, чтобы как дирижёр мон тодыны кулэ. И партитура гожтыкуд, али кутскоз балалайка. Продолжить баян, не озьы. А ӧз кылды-а мылкыдыд дирижёр уждэ ужын кутыны, улонын? Мынам училище бере вал сыӵе мылкыды, но гуртын кытын. И со пумен, со мылкыд мынам пыӵаз кырӟан гожтонэ. А ведь пӧзе ук татын на. А со пӧзисез гожтоно, и тӥни мынам. Может, со озьы луыны кулэ вал дыр. Тани некудышно оркестр, кивалтӥсь оркестрен луид ке, маин ке одӥген уж быгатыны кулэ ни кадь. Мар возьмаськод тулыслэсь? Кыӵе мылкыд сӥзиськод учкисьёсмылы? Ой, со туж, тазьы юанлы вераны котькуд мон уг шедьтӥськы кыл, малы ке шуоно, ачим ик валасько кадь ведь. А кылын гинэ вераса, со уг тырмы. Кырӟаса лэзёно дыр сыӵе дыръя. Ой, кырӟаса лэзёмы. Оло, лэзём? Лэзём. Лэзём? Айда. Айда. Ойдолэ. Со ведь, со котьку мае ке но выльзэ возьмано ке ведь. Ни мон учкисьёслы сӥземе потэ выльзэ, мар ке но соос но мед шедьтозы. Тани котькуд артистлэсь соос возьмало выль кырӟан ведь. Мынам но потэ мар ке выльзэ гожтэме. И тани эктон гур, кызьы тон шуид, арган гур уггес кельше ведь. Эктон гур со воксё мукет. И эктоно мукет сямен котькуд ёросын ведь. Мон одӥгаз Алнаш гур кадь шудӥ но ведь, но кинэ ӧз экты. Бу, малы уд эктӥське ни, мон ачим жади, ву вия ни мон вылысь. Тон пе эктон гурез ӧд на шуды ук, шуо. Кыӵе ёросын озьы шудӥд нош? Северный ёросъёсын озьы. Лэй-лэй тазьы шудӥ но. Ой, зуркатса. А соос лэй-лэен гинэ экто вылэм. Эктон гур соослэн шудыны. Тани мынам эктон гуръёсыз шудэм потэ. Кыӵезэ? А мон, мае йырам лыктӥз ведь, али кинэ, чиньые кытчы мынӥз? Чиньые кытчы мынӥз, озьы ик шудо. Но зуркатонэз Алнашлэн. Та вал Анна Плотникова. Пукисько мон укно дорад, яке бергасько гур котырад. Нош ик тон гинэ ни малпанам, тон туннэ лыктод меда дорам. Яратӥ мон тонэ, яратӥ мон тонэ, яратӥ мон тонэ, уд вунэты табере. Кисьтасько мон ву сяська вылам, пыжисько табань гур котырам. Ваньмыз со тонэ ук малпаса, пумиськон дырмылы оскыса. Яратӥ мон тонэ, яратӥ мон тонэ, яратӥ мон тонэ, уд вунэты табере. сяськае, мынам ой пыжоз-а табане. Озьы но тонэ уг возьмасько, пумиськон дырми оскисько. Яратӥ мон тонэ, яратӥ мон тонэ, яратӥ мон тонэ, уг вунэты табере. Ой, яра, яратӥ тонэ, яра, яратӥ тонэ, яратӥ мон тонэ, уг вунэты табере, уг вунэты табере. Азьланьтӥськом передачамес. Ну, шонерзэ вераса, тон азьланьтод дыр, Света, ачид вуылӥд бере, отчы-татчы. Кытчы отчы-татчы мон вуылӥ меда? Татарстанэ вуылӥд ук. О, марзэм, созэм вуылӥ. Кызьы таӵе дыръя юало, маин сюдӥзы, кызьы пумиталазы, маин сектазы. Кытын кӧлытӥзы. Ой, сектазы но, сюдӥзы но, кӧлытӥзы но, туж шуныт, туж ческыт, туж синмаськымон. И тани та пумиськонъёс зэмзэ но туж тунсыкоесь вал, о. Но вот отысь Цыпья гуртысь музейлы мон воксё паймыса бертӥ. Татарстанысь Балтач ёросын пӧртэм выжы калыкъёс уло: бигеръёс, удмуртъёс, поръёс, ӟучъёс но мукетъёсыз. Уло тупаса, ог-огзылы юрттыса, котькуд калыклэсь лулчеберетсэ гажаса. Цыпья гуртын интыяськем музей но озьы ик нимаське — «Эшъяськон». Укмыс адӟытон залъёсын но фондохранилищеын 20 сюрслэсь уно экспонатъёс. Ваньмыз соос бичамын Балтач ёросын. Котькуд зал усьтэ кыӵе ке темаез. Таиз тани инкуазьлы сӥзем экспонатъёс. Нюлэскын, вуын, бусыосын улӥсь пӧйшуръёс но чорыгъёс возьмато улослэсь узырлыксэ. Таяз залын ёрослэн совето вакытэ улэм-вылэмез. Музейын паськыт усьтэмын Балтач ёросысь улӥсь калыклэн дӥськутсы, лулчеберетсылы сӥзем суредъёс, синмаськыто чеберман арбериосын ӝажыос. Туж узыр арбериосыныз Быдӟым Атыкай ожлы сӥзем зал. Со валамон, музеез усьтӥз Гарифзян Галиев, ожысь ветеран, калыкез дышетонъя отличник, Татарстанысь культура удысысь дано ужась. Быдӟым ож бере со ужаз школаын, история тодметэз нуиз. Пиналъёсын кутскиз шаертодонъя кружок нуыны. Чыжы-выжыоссы сярысь, гуртсылэн улон сюресэзлы сӥзем материал, оже пыриськемъёс сярысь но ожлэн мышказ ужамъёс сярысь материалъёс бичаны кутскизы. Как мы успели собирать такие материалы? У нас 113 ордена, медали здесь имеются. Они были очень ценные. Документов много у нас получили. А сейчас уже собирать никак уже нельзя. Сейчас уже они потеряны все. Да, вот такой примерно. И вот я в течение 50 лет с ними работал, учащимися. 25 лет только на бесплатной, просто на свой энтузиазм я работал. Вот после 25 лет меня дали три здесь работника стажа. И вот мы начали уже по-другому работать. Озьы 1965-тӥ арын 9-тӥ куартолэзе усьтӥське гурт музей. Туннэ бигер улосысь одӥгез узырез но аспӧртэмлыкоез музей. Ми, Удмуртиысь вуэм делегация, паймыса но синмаськыса ветлӥм залъёстӥ. Шумпоттэ та асьмемыз, со удмурт калыклэн но татын туж-туж, малы ке шуоно, воксё та Балтач пал, асьмелэн ведь со туж сыӵе историын узыр шаер, озьы ик куке татын удмуртъёс вашкала дырысен ик улэмын, со ар музъем, куке асьмеос шуиськом. И вот, например, кылсярысь, со туннэ нуналын асьмелэн Балтач палъёс со крезьёсыныз, паймымон крезьёсыныз, ну, ушъямны луэ соосты. И вот татын соос ваньмыз возьматэмын. Эшшо но сюлэме пыриз Гарифзян Галиевичлэн вордскем гуртаз ожысь ветеранъёслы ас коньдонэныз синпелет пуктэмез. Озьы ик ож мышкын ужасьёсты нимысьтыз сӥлы карыны тыршемез. Малы возьматэм потӥз та музеез? Малы ке шуоно, таӵе адямиослэн ужзы но тупаса улон сярысь сюлмаськонзы уката ик кулэ туала вакытэ, Быдӟым Вормонлы 70 ар тырмон азьын. Куке дуннеысь куд-ог кунъёсын дунъямысь дугдӥзы совето калыклэсь лек тушмонэз пазьгонын валтӥсь интызэ. Туннэ ми дорын куноын Татарстанын но Башкириын удмурт культуралы сӥзем нуналъёсты радъясьёс но отчы пыриськисьёс, егит тодосчи, йӧскалык библиотекаысь шаертодонъя ёзэтэн кивалтӥсь Аня Семёнова. Умоесь, Аня. Но озьы ик Камсьӧр удмуртъёслэн огазеяськонзылэн тӧроез Флюра Ахметовна Чибышева. Ӟечбуресь. Ӟечбуресь. Умоесь. Ну, туннэ сыӵе тунсыко нылъёс луизы, а вот тани асьмеос Удмуртиысь удмуртъёс. Таиз тупал удмурт, шуом, Татарстанысь, Кукмор ёросысь. Таиз тапал. Флюра Ахметовна Камсьӧр. Башкир. Башкириысь, Янаул ёросысь. Вот маин пӧртэмесь кадь асьмеос? Кызьы тӥ малпаськоды? Ваньмы удмуртъёс. А, Флюра Ахметовна? Мон бордысен кутском, да? Но милям, наверно, тусмыгес мукетгес, бигеръёсгес более ышаськемы дыр, ми тупаськемыгес дыр, да, и сямъёсы но мукетгес милям, вераськемъёсы но мукетгес, да. Анялэн уд шу, тани мукет. Ас сярысьтым верасько, Камсьӧр удмуртъёс сярысь. А, Аня, мынам тодэме потэ вал, маин тани асьмеос висъяськиськом, шуом. Бигерысь удмуртъёс маин висъясько? Но ми мукет сямен вераськиськом но, милям сяммы но мукетгес, та Удмуртиысь удмуртъёсын ӵошатыса. Маин мукетгес сямды, шуом? Ну, мыным потэ, татын кыӵе ке но вот бигерен ӵош улэм, со кыӵе ке но дӥсьтӥсьгес-а, мар-а каре адямиосты, вот кыӵе ке но сыӵе вот ӵошатскон но умой, сыӵе пуштросэн, шуом, озьы ук, вожвылъяськон сям вань. Вожвылъяськон, ӵошатскон, вот астэ умоенгес возьматон, вот соингес но дыр маин ке висъяськиськом. Вераськонды но, вот тани Башкириысь-а, бигерысь-а, шуом, удмуртъёс огазе люкасько ке, воксё мукет калык пӧлы вуэм кадь луоно ук. Асьсэ кылын ке вераськыны кутско. Бен, вераськеммы но милям мукет, тани кызьы мон нырысь предложениме верай, со. О, ми валасам, вуттэ. Ӧд вуттэ. А, сяменыды вералэ. О, вань веранъёстэс. Туннэ ойдо вераськом озьы. Ну, мыным озьы зэмзэ ке верано, али туннэ нуналлы секытгес ни, сыӵе вот именно пуш ласянь шуод. Малы ке шуоно, куке тани удмурт факультетын ке мон дышетски, Валентин Кельмакович, тани со ачиз озьы ик Кукмор ёросысь, со котьку шуэ вал, вот литературной кылын вераськыны кулэ. И вот со кыӵе ке но сыӵе ни пыӵа, что вот зэм ик удмурт чебер литературной кылын вераськыны кулэ. Тазьы уг яра, тазьы уг яра. Дорад вуиськод ке, мукет вераськиськод дыр. Бен, мон тани эшъёсы но, мынам ужан эшъёсы но серекъяло, куке, кылсярысь, мон соосын татын гинэ тани вераськисько на ай, сыӵе удмурт литературной кылын шуод, мыным жингырто телефонын, кылсярысь, мамае, яке выны, яке папае, и соку мон уже ас кылэ потӥсько, о, соку котьку но паймыса уло тани, улыкумы, общежитиын огъя улонниын дышетскыкумы, тоже сыӵе туж тунсыко учыр луиз, папае вуиз дорам, и эше вуиз куное. Та, Кезысь. Со пукиз ог ӝыны пал дыр ми дорын, ми вераськиськом озьы ик, табере пе со эшъёсмы доры кошкиз но пе шуэ: «А соос ведь бигер сямен верасько», пе шуэ. Табере мон шуисько: «Ӧм вераське ми бигерен». А мон пе номырзэ ӧй вала. А бигерез тон тодӥськод-а? Но бигерез вераськисько, малы ке шуоно, ми тани туж трос дыр ӵоже, кыкетӥ классысен ни 11-тӥ классозь весь бигер кылэз дышетским. Вот со юрттӥз. Флюра Ахметовна, а тани Аня Татарстанысь, тӥ Башкириысь, а тӥляд мар пӧртэмлыкты ог-огдылэсь? Адӟиське-а со, шӧдӥське-а, ну, вераськон сяна, огкадез, шуом. Мар, мон юасал, огкадез мар, малы ке шуоно, мар огкадез? Бигеръёс дӥсьтӥсесь, башкиръёс дӥсьтӥсесь, соос, таосыз но мусульман калыкъёс. Ну, ачид ик верад ни, маиз огкадь. Мынам калыкъёсъя. Тӥни кыл, ответ. Ну, мон тазьы шуысал, татар удмуртъёс, соос более, кызьы шуод, татысь удмуртъёсын матӥськес. Соослэн сямзы кыӵе ке небытгес, вераськонзы но соослэн чурытӥсь ӧвӧл. Аня, лыдъя соос дӥсьтӥсьгес шуыса. Ӧвӧл, соос милесьтым кӧня ке лякытӥсьгес. Тӥ лякыттэмесьгес. Ну, бигер удмуртъёс но, тани татысь удмуртъёс, соос лякытӥсьгес соос. Но милям сямъёсмы сыӵе туж лякытӥсь ӧвӧл. Милям вань, видимо, всё-таки уже сураськеммы, пождаськеммы со виръёсын, милям более со мынэ татаризация кадь форма сыӵе, да. Ну, нимъёсты милям более, да, милям более сыӵе насыщенность марымъёсыз мынэ. Тон ачим тани кема ӧвӧл гинэ ветлыса бертӥ мон, вот, Татарстанын удмуртъёсын, вот, пумиськылӥ, вераськи, мон кылзыса пуки, кызьы соос верасько, кызьы соослэн общение, кызьы соослэн вообще мукет. Но милям нош, милям вераськеммы но сыӵе туж жог вераськиськом, да, темпераментной, эмоциональной. А соослэн ӧвӧл. Соослэн мукетгес сыӵе, лякытгес соос. Ну, татысь удмуртъёс кадь ик. Мон асме тани котькин сравнить карисько аслым картэным ик. Со сыӵе лякыт, со котьку, а мон сразу импульсивный, мон эмоциональный. А со кытысь? Со мынам Баграш-Бигра гуртысь. Ага. А тани удмурт культуралы сӥзем нуналъёс асьтэос но верады ни, вуылӥды Башкирие но, Татарстанэ но шуыса. О, вот соос радъяськылогес ик, асьмелэн всё-таки йӧскалык политикая министерство тырше кусыпъёс юнматыны отын улӥсь удмуртъёсын но, о. Тӥ нырысьсэ ветлӥды кивалтӥсь луыса. Вот, Флюра Ахметовна, кыӵе мылкыдды кылиз тӥни та пумиськонъёслэсь, шуом, Башкириын но, Татарстанын но? Мар со тӥледлы пайдазэ вайиз-а, яке тӥляд кӧт ӝожен бертӥды-а отысь? Сыӵе ужаса, наверно, кӧт ӝожен бертӥд ке, со уже быгатымтэ адямиосыз люкаса но уж луыса потэ со. Мон вӧзын сыӵе адямиос, дано, сӥё-дано адямиос мынӥзы бере, мыным со капчи вал руководить карыны. Каждыез ужазы соослэн асьсэ площадкаязы, каждыез визьмо бере, кызьы ужаны тодӥзы, кызьы нуыны быгатӥзы со площадкаосыз, да. Но мынам та ачим как руководитель, мон отын национальный культурный центрын вераськыны. Но мон малпасько, что тани Аня ветлӥз отчы по библиотеке, да, со тоже мар ке но басьтӥз отысь, тодэ, аслэсьтыз но сётыны быгатӥз троссэ, отысь но мар ке но всё равно пайда мар ке но вайиз. И озьы каждый библиотека, ой, кызьы, воспитательницамы ветлӥз тани, удмурт нылкышно кенешлэн нимыныз. Со ёзчиез, да, Аркашева Ольга Михайловна. Со тоже тросэзлы тоже паймыса бертӥз, аслэсьтыз но тодэмзэ-валамзэ сётыны быгатӥз. Со как обмен опыта даже луыса, куд-ог интыосын озьыгес луыса пӧрмиз. Со тани Башкортостанын по садику прямо вераса быдтонтэм соос, соосысь дышетскыны кулэ асьмелы. Мон шуысал, возьдаськытэк, кышкатэк, мыныса отчы дышетскыны кулэ. Воспитательёс, заведующий садикъёс мед дышетскозы отысь, кызьы ужаны кулэ, удмуртлыкез кызьы нуыны быгатыны кулэ шуыса. Соосын со Башкириын со, мон аслам валамъя, аслам шӧдэмъя, удмурт кыл али туж кема аръёс, дауръёс ӵоже уз быры. Милям со кышкан сыӵе ӧвӧл, милям сыӵе вераськанъёс ӧвӧл, кулэ дышетыны, кулэ дышетыны. Вордӥськиз нылпи, анай вазе удмурт кылын, соиз удмурт кылын ик, всё. Потӥз ураме шудыны, до школы, со уже вераськем бигер кылын кутске. А куке школае мынэ ини, со кутске ини отын ӟучсэ но, башкирзэ но дышетыны, бигерзэ но, удмуртсэ но, или либо англи, либо немецкий кылзэс, да. Со быдтыса потӥсь ӵоже, тани 11-тӥ классэ быдтыса потӥсь пинал, со уже ньыль-вить кылын уже владеет. Но со ведь, кызьы шуод, со ведь сётэ со бадӟым кужым, тодон-валан. Пуштросэз ведь со туж бай луысал ик, туж адями, со любой сфераын со ассэ ачиз шедьтыны быгатоз. Уз ышы. Уз ышы со адями, да. Ну вот тани асьмелэн тросэн дышетскылӥзы Башкириысь но, Татарстанысь но егитъёс, Удмурт кун университетын, удмурт филология факультетын, кылсярысь, вераськиськом ке асьмеос удмурт ӧнерчиосты будэтон сярысь. Али со кусыпъёс озьы ик азьланьтӥсько, озьы ик тросэн лыкто-а егитъёс Ижкаре? Али ведь со ЕГЭ-н но трос, шуом, луонлыкъёс кылдытэмын мукет вузъёсты быръыны, о ведь, бадӟым городъёсы но кошкыны. Ум ыштӥське-а удмурт егитъёсты? Ыштонъёс вань, ыштонъёс вань, а тани лыдъяса со азьло аръёсын кӧня пиналъёс лыктыло вал после 11 класса татчы УдГУ-е даже и, ну, филфаке имею в виду мон. Но малы ке но соослэн лыдъёссы пичиязы, пичиязы озьы, что соос не только что кылзэс вунэтыса, лыктэмзы уг поты ни шуыса, соослэн паймонзы, видимо, вал, что валанзы, кытчы мынод, со вот филологиез дышетскод но, но кроме учительницы удмуртского языка, и тон нокытчы пырыны уд быгаты шуыса. Вот сыӵе, видимо, тодон-валан анай-атайлэсь но кошке дыр со, дышетӥсьлэсь бордысь но. Если вань ке сыӵе тани луонлык, мон ачим но со средае тани тае пырыса, мон трос валаны кутски, удмуртлыкез кызьы вӧлмытыны, кытын но соос луонлыкзы ӧвӧл удмуртъёслэн. Малы сое адями удмурт уг тоды аслэсьтыз быгатонлыкзэ, луонлыкзэ азьлапал нуналъёссэ, аръёссэ учкыны. Ведь удмуртлык ведь сомында сётыны быгатэ. А мар тон басьтӥд тӥни та пумиськонъёслэсь? Ой, зэмзэ ке вералоно, троссэ, наверно, мон басьтӥ, малы ке шуоно, куке тани мон потӥ, зэм ик мон потӥ библиотека удысынгес тросгес, и мынам вал сыӵе кышканэ, воксё туннэ нуналлы макем дасесь библиотекарьёс, выль технологиослы. Озьы ик, малы ке шуоно, туннэ нуналлы библиотека со огшоры гинэ библиотека ӧвӧл ни, кызьы асьмеос шуиськом. Со туж трос выль технологиосты али туннэ кутоно. Туж трос, бен, бен, озьы туж трос ӧръёсты кутоно, со и компьютер технологиосты, интернет технологиосты. И вот, бен, и вот кызьы воксё гуртын туннэ нуналлы дась адямиос. Вот мон дасяй материал, кудӥз действительно сыӵе вот выль технологиосты кутонъя. Со электрон книгаосты, кылсярысь, удмурт кылын кутонъя. И вот мон туж шумпотӥ, маизлы, малы ке шуоно, туннэ почти котькуд библиотекаын вань ни компьютер, вань ни интернет. Башкириын. Башкириын но, Татарстанын но. Мон верасько тани Татарстанын но, Башкириын но, тани ми именно кытчы потӥм, кыӵе ёросъёсы, соослэн ваньзылэн вань ни компьютеръёссы. И самой сыӵе вот кулэез, наверно, туннэ нуналлы, чтобы вот библиотекаын, лыдӟиськонниын ужась, со дась мед луоз со технологиосты кутыны. Пӧртэмезгес, конечно, туннэ нуналлы вань вераны кулэ, но огъя вераса, адямиос туннэ дась ни. И вот со монэ шумпоттӥз. Флюра Ахметовна, тани тӥледын ӵош Башкириын но, Татарстанын но мунё театр но потаз-а? Вот со зэмос кузьым вал-а учкисьёс понна? Со нырысьсэ потаз действительно Башкортостанын но, Татарстанын но, пиналъёслы но со туж бадӟым кузьым вал, соос даже, но трос мылкыд карыса лыктӥсь пиналъёс вал, озьы ик туж трос вал куриськись Башкортостанын пересьёс, бадӟым адямиос, можно милемлы просто учкыны отчы сое шуыса. Но залэз кык полэс бадӟымтыны но уг луы, кызьы кулэ вал, озьы гинэ пыртыны милям луиз, но кыкетӥ сеанссэ сётыны ӧм быгатэ ни, потому что дырмы но ӧз тырмы ни. Но туж отын сыӵе, со пиналъёсын шоразы учкыса, но прямо со шоканы вунэ, языскос кукмызэс усьтэмын, но вообще шоканы вунэтӥзы, но гыр гинэ со серекъяса дӥжаз, сыӵе куаныса соос учкизы, ин пуськыса. Бадӟым шумпотон соос вал, туж бадӟым кузьым. И соослэн туж бадӟым ещё куронъёссы, что азьлапалъёсын тоже ик сыӵе ветлонъёс мед луысалзы артистъёслэн тани. И туж бадӟым куронзы тоже по Башкортостану удмурт спектакльёс. И тӥни та мармес ужез, наверно, тоже ми в будущем уже радъяломы гес. Уг ик потало, уг ик вуыло асьмелэн артистъёс. Асьмелэн татысь, ну, кырӟасьёс вуыло, видимо. Кырӟасьёсын соос уже не нуждаются, а именно спектакльзэс удмурт кылын, сыӵе лачь-лачь удмурт кылын соослэн кылэмзы потэ именно спектакльёс. Тани пӧртэм удысъёсын ужасьёсын пумиськемзы ведь. Ну, соослэн тоже вань, да, сыӵе, не таӵе пумиськонъёс туж бадӟым файда сёто. Но азьлапалын нуналыз тани бертэм бере Лариса Николаевна Бурановаен курке вераськем ми, со шуиз, давай уже дальше, в будущем, сыӵе бадӟым проект мар составить карыса, даже тоже артистъёсын потоно, мукет регионъёсын тоже озьы ик ветлоно мед луоз шуыса. Каждый. Ну, мед юнмалозы кусыпъёс, шуэм потэ. Мед быдэсъяськозы проектъёс, выльёсыз малпанъёс мед кылдылозы, и ведь мед сюрозы луонлыкъёс со малпанъёсты быдэсъяны. Тау бадӟым. Тау лыктэмдылы. Тау. Ӧтемдылы. Ну вот, тау шуэм потэ тани таӵе тунсыко, вань пӧртэм улосъёсын улӥсь удмуртъёсты огазеясь проектъёс понна, проекты понна. Меда азьланьтӥськоз. Да. Тау. Ну, кулэ со, кулэ, удмуртъёсыз кин ке но нуись кулэ. Кин ке но со ужаны кулэ, но, видимо, мыным Инмар косэ мыным или мар, уг тодӥськы, мон кӧня ар ӵоже тани председатель общественной организации ужаса, и мон огшоры ӧй кутскы дыр мон отчы, малпасько. Мар ке но бордысен кутски ук мон сое. Но со кутски мар бордысь, анай-атай бордысь. Именно соос кошкемысь дуннеысь. Сюлэм бӧрдыса, куректыса, бӧрдыса, со уж бордын кутскемын. Ик соин, малпасько, со, наверно, ужъёсыз сыпал дуннеысен анай-атай юрттэ дыр. И вылысен Инмар. Улонды яркыт но паймымон мед луоз шуыса, эн ыштэ пушкысьтыды со паймытӥсь мылкыддэс. Таин мон, Светлана Кибардина, йыбырттӥсько вуоно пумиськытозь. Паймон, яратон, выль яркыт ужъёслы мылкыдъёс сӥзисько мон но тӥледлы, Светлана Белых. Арня улыса нош ик пумиськом. Озьы ик яркыт, визьмо адямиосын пумиськонъёс, кудъёсыз шоры учкыса кеськем потэ. Яратӥсько тонэ, улон. Мон, Светлана Пикулева, уг шуиськы ӟеч луэ, мон шуисько вуоно пумиськонъёс дорозь. Арня ортчыса нош ик татын та дыре.